ครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับวันนี้เป็นวันแรกของทาง ANI นะครับหลังจากที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ที่จะมาได้นำเสนอข้อมูลของทางบริษัทให้กับนักลงทุนแล้วก็ทางผู้ถือหุ้นได้เข้าใจในตัวบริษัทนะครับโดยในวันนี้เนี่ยจะมีผู้ร่วมให้ข้อมูล2ท่านนะครับได้แก่คุณดอริสโคนะครับเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทางกลุ่มบริษัทแล้วก็ผมชัยรัตน์สุวรรณเป็น CFO ของบริษัทนะครับnow today is the first time after we do the IPO for the opportunity day to present to the investor today have CEO คุณโกปีเล้งor Doris have the two presentation to you together with me ชัยรัตน์สุวรรณ CFO and okay for the first part we have to present into the our business of AI. Okay, we pass to Kun Doris. Thank you, Kun Charat. Thank you, everyone, for attending our opportunity day today, which is our first opportunity day for ANI. My name is Doris Cole. I'm the CEO of ANI, and I would like to apologize that today I could only present to you in English. So if I'm going too fast, please do not hesitate to inform me. And without further ado, we'd like to share with you our agenda for today. Today, we will present to you about our business, investment highlight, as well as financial highlights. Okay, about our business, ANI is one of the leading general sales agents. In short, we call ourselves GSA. We operate in Southeast Asia and Greater China. We have our GSA operations in key logistics hubs through our own company and subsidiaries in 8 countries. And we represent more than 20 airlines, which includes world-class airlines, which have a coverage of more than 400 destinations throughout the continent across the world. We have experienced key management team more than 35 years in the air cargo industry. What is the difference between a GSA and a freight forwarders? ANI is a pure general sales agent for the airline. As a GSA, we represent the airlines to help them to market the cargo space and operations in the origin airport that they do not have their own offices and they outsource to GSA. So when the airlines that they would like to fly into a location, usually they need to generate a return revenue for their return flights. So airlines have passenger flight, cargo flight, we call freighter as well, and also sometimes charter flight. ANI also charter flight during the pandemic period. So besides doing the marketing and sales and marketing of cargo space for the airlines, we also will help the airlines to plan the cargo booking with our customer, which is the freight forwarders, both international and domestic players, and also will help to plan the cargo space according to the airline schedule and the aircraft cargo space. So besides that, we will monitor the freight forwarders to launching the cargo to the ground handling on time, as well as we will supervise the ground handler to load the cargo into the aircraft properly to maximize the aircraft space in the aircraft to ensure all cargo is being exported out. What do freight forwarders perform? Freight forwarders usually will help the shippers to arrange the transportation from the shipper premises and then move to the ground handling warehouse and prepare and help them to prepare their documentation as well as execute the air review to lodge together with the cargo. And upon reaching the destination, the freight forwarder also will help their consignee, which is the recipient, to clear the cargo from the ground handling warehouse and arrange the transportation to reach the recipient premises. So our GSA services cover origin airport to destination airport. Whereas for freight forwarders, they will do door-to-door services between the origin and the destination for their end user customers. Next. Okay, why do airlines need GSA? When airlines intend to fly into a location, especially new market, they need to generate the return revenue. So they need to decide whether they want to set up their own sales office or appoint GSA to represent them, both passenger and or cargo operations. So in certain destinations,
when there is only a few flights, not daily flight, maybe once a week, it will not be cost effective for the airlines to set up new office. So in this situation, airline usually will appoint GSA like us to help them operate the cargo marketing in the origin that they have fly in. So, but however, after COVID, there is a change in the industry landscape where airlines now don't just focus on generating revenue, but they also focus on cost optimization. So some airlines, they even close down their own offices and outsource their cargo operations to GSA. So what does GSA offer to the airline? So we especially like ANI with an extensive network, when the airlines intend to fly to the location, they do not need to set up new operations and they only incur marginal costs when they plan to fly to a new locations. They also able to penetrate into the market faster and cost effective without setting up their own offices. And they are able to tap on the GSA customer base to generate their sales revenues and also able to tap into the knowledge of the GSA in the territory about the market conditions. So this will help the GSA, the airlines, to actually able to get all the information as soon as possible without much cost. Next. Okay. ANI ourselves have extensive own GSA network in 8 countries and additional 2 countries via our partners. We have our operations in regional air cargo hubs and global manufacturing base, including Hong Kong, which is one of the largest air cargo destination, and China, second largest air cargo volume in Asia. We have presence in Thailand, which is also the air cargo hubs for CLM countries and also production base for many global companies. Our presence in Vietnam, which is now one of the most fast-growing manufacturing hub, especially now a preferred destination for the China Plus One strategy. We also have presence in Singapore, which is one of the world leading airport and also gateway to Australia. Besides this country, we also have presence in Malaysia, Cambodia, Myanmar, Indonesia, and Philippines, and all these are rooted in the air cargo logistic hubs and manufacturing-based company. Next. Okay. As a GSA, we will market the air cargo shipment from the export origin to all the destinations across the world beyond the airline's home country. So what does it mean by beyond the airline's home country? So example, we represent Hong Kong Airline in Thailand. We don't just market from Bangkok up to Hong Kong. We also will market out from Bangkok to USA, Europe, Australia, China, as long as the airlines fly beyond their home country. So for example, here, Hong Kong Airline will transit all the shipment from Hong Kong for destination that is beyond their home country. So because of this, right, representing the world-class airline allow ANI to have extensive network coverage for more than 400 destinations across the world, and also enable us to have variety routes to offer to our customers' needs and preference. It also enables us to market our air cargo from Asia to North America and Europe country as well. So I would like to share with you now our investment highlights. ANI is one of the leading air cargo provider in Asia. We have our competitive strength as we are in the industry, in essential industry with high growth potential. And we are one of the leading regional GSA players, which have representing prominent airlines in various locations. And with our strong relationship with the airlines, we are able to leverage our competitiveness to gain trust with the airline as well as our customers. We have flexible and adaptive strategy through market situation with success proven track record as well. And last but most important, we have highly experienced management team and also support from our shareholders ecosystem. Air cargo is an essential role in the global trends flow, which represent about 35% compounded rate of global trade.
So being in the air cargo, we have the key advantage of able to perform prompt and reliable shipping time, and also safer and reliable handling, especially which is the key requirement for e-commerce, variable cargo, as well as perishable cargo. Supporting trends in the air freight market now have expect e-commerce trends will expect to have a compounded annual growth rate of 9.3% between the year 2022 to 2027, with the change of the customers' behavior on online demand, and also with the demand of high valuable cargo such as vaccine, medical equipment, and perishable goods, there will be a potential air cargo volume growth as well. The air cargo compounded annual growth rate is about 7.8% between the year 2022 to 2027. However, with the airline supporting trend of outsourcing to GSA, the compounded growth for GSA growth is about 10.3% between 2022 to 2027. A&I with our two competitors, World Freight Service Company and ECS Group, three of us account for 65 to 75% of market share in selected countries that we have presence in. The remaining of the 25 to 35% belongs to the local and small GSA in each country. So having the core competitive advantage as large GSA operators are, we have extensive network with destination across the world, and also ability to tailor make services for our customers, and thus this create a barrier to entry to other GSA, small local, including bidding of new GSA contracts. So A&I is able to maintain our leading positions because of the GSA key success factors, such as we are able to deliver our services to the airlines with favorable performance, and also with our track records with high credibility services, GSA services to our customers as well as our GSA. And A&I has been in this industry for 17 years, and we have actually personalized our service to our customer, not only responsive and focused on addressing what is the customer's need. Therefore, what makes A&I different from our competitors? Besides our extensive network rooted in the Southeast Asia, Hong Kong, and China, we have a unique centralized operations managed by the HQ in A&I, and we plan our strategy market plan when we secure a GSA. Thus, with this network of plan, we are able to maximize the GSA contracts that we have secured, and we deploy to all our countries head to execute the day-to-day operations. And with our experience and track records in the regional air cargo industry, we have continuously gained our trust and recognition from the airlines, representing 20 airlines. As a result, we represent 20 airlines, including world-class airlines, and has excellent track records of more than 10 airlines have selected A&I to represent them in multiple locations. We even have more than 7 airlines have 10 years working relationship with the group in A&I. A&I have flexible and adaptive strategy, and we understand our customers' need. Therefore, we are able to adapt new strategies during market situation. Example, during the pandemic period, when there is a shortage of supply in air traffic and container, A&I adapts the strategy to capture excess demand, and we operate chartered flight and also secure short-term GSA contracts to provide customers' demand. And during the post-COVID periods, when the air freight rates already reduced due to the normalization from the cargo industry, A&I leverage our expertise and our extensive network to launch pricing strategy to compete with our market and maintain robust performance. We even also offer to airlines with our minimum guarantees contract to maintain our profitability in the group.
Last but not least, our highly experienced management and shareholder ecosystem. ANI have a board that is strong emphasis on integrity and good corporate governance as well. And with the key management that have more than 35 years of working industry in the air cargo industry. We have also support from our strong and major shareholders such as III, which has operating in logistic value chain in Bangkok, and this able to support ANI and connect ANI to various airlines. And with Asia GSA Group, which is a regional GSA players, we are able to leverage on their presence, network, and expertise to strengthen our growth opportunities. As well as SJWD, which is a regional logistics and supply chain providing end-to-end services in Southeast Asia, there will be a potential synergy for the logistic solutions in the Southeast Asia region. Next. Okay. ANI have key growth strategy. 1, organic growth. 2, inorganic growth. And 3, our own products. We believe that with these 3 growth strategies, we are able to achieve the sustainability in the long run. So what is our organic growth? We intend to, next one, Tara. We intend to continue to expand our network for GSA services in Asia to strengthen our leading GSA position and aim to expand and coverage in the long term towards other regions. So to maintain our leading position, we will secure additional contract from our existing airline to our existing and new countries. So what does it mean? Currently, we only represent more than 10 airlines in multiple locations, but not all the airlines we are representing them in 8 countries. Some is only 2 countries, some is only 5 countries or 3 countries. And we also have relationship with only 7 airlines for 10 years. So our aim is to actually, for the existing airline, if we are able to actually secure new contract from them to our presence 8 countries as well as new countries wherever they plan to fly as well. So for new airlines, we also intend to secure new airlines so that we won't be only reliant on our current 20 airlines. We will be securing new contract with new airlines in both existing network in the 8 countries as well as new country. So our strategy is also to plan to expand our business into the strategy hubs. For short-term strategies, like example 1 to 3 years, we intend to expand into Asia, including India, Japan, and South Korea. And for long-term strategies such as 3 to 5 years, we intend to expand and establish new GSA partnership in Europe and Australia as well. So our second growth is the inorganic growth, which is we pursue expansions through M&A opportunity in the GSA and or air cargo value chain. This will strengthen our market positions as a pure play air logistic player through JV, merger and acquisition, and investment. This will widen our opportunity for higher profitability as well as enhance our competitiveness. Last, the third one, we aim to have our own products. We aim to develop our own GSA product through potential in partnership for sustainability. What do we mean by own GSA products? With our experience, we will analyze our market demand and share market supply with our partnership with either airline or air logistic players when they have aircraft. We will partnership with them for their freighter flight or charter flight, and we will design the route that we would like to fly, and the airlines will help us to apply their AOC license or already have their AOC license. And with these new own products, we will be able to capture potential growth opportunity as well as diversify our portfolio so that we can reduce our reliance from the airlines in the long run when our own products is ready. Next. ANI is a company for long-term investment. Having strong foundation and infrastructure with our strong financial performance and also attractive return to investor,
With our track record and solid strategy growth, we believe that investing in ANI is a unique and compelling investment opportunity. I will end my presentation here, and I would like to invite Khun Charat to present to you our financial highlight. Thank you. ครับสวัสดีครับทางนักลงทุนนะครับในส่วนของพาร์ทของงบการเงินนะครับแล้วก็ performance ในปี 2023 นะครับที่ผ่านมาต้องบอกว่าในปี 2023 เนี่ยหลังเป็นปีแรกที่เรากำลังโปรเซสเรื่องเข้าตลาดนะครับดังนั้นเนี่ยในปีนี้เนี่ยก็จะเป็นปีหนึ่งที่จะเห็นได้ว่าเราก็ได้มีการบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายมีค่าใช้จ่ายในส่วนของ IPO นะครับต่างๆที่เข้ามานะครับรวมถึงเรื่องของหลังจากโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเรื่องของระดับของค่าเฟดเรทนะครับที่ลดลงดังนั้นก็จะมาให้ดูในส่วนของภาพรวมของ performance ในส่วนของปี 2023 นะครับโดยงบการเงินรวมของเรามีรายได้อยู่ทั้งหมด 5,905 ล้านบาทนะครับโดยที่ถ้าเกิดเทียบกันกับpro forma นะครับเพื่อให้ทุกท่านเห็นว่าตามโครงสร้างของกลุ่มโดยโครงสร้างเดียวกันเนี่ยpro forma เนี่ยรายได้ปีที่แล้วอยู่ที่ 7,718 ล้านบาทลดลงอยู่ 23.5% นะครับโดยที่ตรงส่วนนี้เนี่ยเป็นผลจากค่าเฟดที่มีการปรับตัวลดลงตั้งแต่ช่วงหลังโควิดกลางปี 2022 เป็นต้นมาจนถึง 2023 เนี่ยก็ได้มีปริมาณของซัพพลายที่เป็นเครื่องบินที่บินเพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้ค่าระบายสินค้าสายการบินลดลงซึ่งทำให้รายได้ของเราลดลงอยู่ 23.5% แต่เมื่อเทียบกับค่าเฟดที่ลดลงโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ 40-50% ก็ต้องบอกว่าเราก็ยังสามารถเมนเทนในตัวของธุรกิจตรงนี้ได้ดีอยู่นะครับและถ้าเกิดเปรียบเทียบกันในส่วนของรายได้กับปี 2022 นะครับตามงบการเงินที่เป็นงบการเงินตรวจสอบนะครับก็ต้องบอกว่ารายได้เนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้น 10.4%ผลอันเดียวที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการที่ทางกลุ่มเนี่ยได้มีการไปซื้อกิจการกลุ่มเอเชีย GSAs มาแล้วก็มีรายได้ของกลุ่มประเทศสิงคโปร์และมาเลเซียเพิ่มขึ้นนะครับทำให้เมื่อชดเชยกันแล้วกับค่าระวางที่ลดลงกับรายได้ที่เราได้มาจากกลุ่มเอเชีย GSAs เนี่ยก็ต้องบอกว่ารายได้เราจะปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่นะครับเป็น 10.4% เป็น 5,905 ล้านบาทในส่วนของค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานและก็บริหารงานนะครับก็บอกว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยอยู่ปี 2023 อยู่ที่ 531 ล้านบาทโดยที่ค่าใช้จ่ายส่วนหลักๆของรายการนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของ amortization จากการที่เราไปทำการปรับโครงสร้างกิจการมาทำให้เรามีค่าใช้จ่ายในการปรับโครงมี amortization กับ depreciation เนี่ยอยู่ประมาณ100 ล้านบาทนะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของ professional fee ที่เราได้เตรียมตัวสำหรับ IPO ในปี 2023 ที่ผ่านมานะครับก็เห็นได้ว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกันกับปี 2022 ที่เป็น pro forma เนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย 6.7% นะครับแล้วก็ถ้าเกิดปีปรับเพิ่มขึ้นจากงบสแตทปี 2022 เช่นเดียวกันเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้น 6.7% ก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของค่าบริหารจัดการเรื่องค่าคนที่เรารวมกลุ่มของเอเชีย GSAs มานะครับในส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นงบการกำไรสุทธิที่รีพอร์ตสำหรับส่วนของบริษัทนะครับกำไรสุทธิส่วนของบริษัทปี 2023 เนี่ยอยู่ที่ 803 ล้านบาทนะครับเปรียบเทียบกันกับถ้าเป็นโปรforma เนี่ยก็เติบโตเล็กน้อยจากการที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าระวางที่ลดลงนะครับแต่ด้วยการบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมค่าใช้จ่ายการความสามารถในทางกำไรของเรานะครับเราก็ยังสามารถที่จะเมนเทนความสามารถกำไรของเราได้ใกล้เคียงกับปี 2022 อยู่นะครับและถ้าเกิดเปรียบเทียบกับปี 2022 ที่เป็นงบสแตทที่มีกำไรอยู่ที่ 1,077 ล้านบาทเนี่ยก็ต้องบอกว่าอันนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องของกำไรที่มีการบันทึกมูลค่าที่เราได้รับจากการไปปรับโครงสร้างกลุ่มเอเชีย GSAs มาที่เราซื้อ 20% แรกในราคาที่ถูกนะครับเมื่อเปรียบเทียบกันกับที่เราซื้อ 80% ในรอบที่2นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมาดูในบรรทัดถัดไปจะเห็นได้ว่าตัว normalized profit เนี่ยกำไรที่เป็นกำไรปกติจริงๆของกลุ่มก่อนที่จะซื้อ 80% ของกลุ่มเอเชีย GSAs มาเนี่ยจะอยู่ 438 ล้านบาทเทียบกันกับ 803 ล้านบาทเนี่ยอันนี้คือโต 83% นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นอันสุดท้ายเรื่องของ core operating profit เนี่ย
ก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้ take into account ในเรื่องของตัว amortization จากการปรับโครงสร้างเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องการที่accounting method นะครับว่าให้มีการเรื่องของการซื้อกิจการขึ้นมาดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้พิจารณาจุดทั้งส่วนนั้นเนี่ยกำไรเราก็ยังสามารถที่จะเติบโตอยู่ที่ประมาณ905ล้านบาทเมื่อเปรียบเทียบกันกับปี 2022 ที่อยู่502ล้านบาทกับหรือ900ล้านบาทตามโปรฟอร์มานะครับในส่วนหน้าถัดไปจะเป็นเรื่องของเปรียบเทียบในส่วนของ revenue นะครับจะเห็นได้ว่า revenue ปี 2023 เนี่ยที่เมื่อกี้เรียนแจ้งก็คือถ้าเกิดปรับตัวโปรฟอร์มาลดลง 23.5% นะครับจากถ้าเกิดเป็นของปี 2022 ทางสแตทอยู่ที่ 10.4% นะครับ service expense มีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยที่อย่างที่เรียนไปก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นเรื่องของการที่เราพยายามที่จะเพิ่มสัญญาณ GSAs ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับให้เราสามารถรองรับการให้บริการมี capacity ที่เราสามารถขายระหว่างสินค้าได้เพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ในช่วงของปี 2023 ก็ต้องบอกว่าเรามี IPO expense ที่ extra ordinary item เนี่ยประมาณอยู่50ล้านบาทนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยในปี 2024 ปีถัดมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ารายการนี้จะไม่มีเกิดขึ้นในปี 2024 แล้วดังนั้นเนี่ยเราก็จะลดค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ไปได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของrevenue service กับservice expense ของทางบริษัทนะครับในส่วนสุดท้ายnormalized profit ของเรานะครับก็ต้องบอกว่าจาก normalized profit เนี่ยส่วนหนึ่งที่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันระหว่างงบการเงินที่ตรวจสอบแล้วของปี 2022 กับปี 2023 เนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้น 83.3% ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเราไม่เอาส่วนที่เป็นเกณฑ์จาก investment เข้ามารวมเนี่ยก็จะบอกว่า performance ของเราก็มีการเติบโตจากการปรับโครงสร้างแล้วก็เข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับและในส่วนของ performa ที่ยังเติบโตอยู่เล็กน้อยนะครับอยู่ 0.7% จาก798เป็น803ก็ยังเห็นได้ว่าถึงแม้ว่ารายได้เราจะลด 23% นะครับเราก็ยังสามารถที่จะ maintain แล้วก็สามารถที่จะสร้างผลประกอบการได้เพิ่มขึ้นอยู่นะครับในส่วนนี้ตัวสุดท้ายจะเป็นเรื่อง core operating profit ก็ต้องบอกว่าวันนี้เองเนี่ยทางเราก็ทางบริษัทก็ได้พิจารณาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบการเงิน9เดือนเปรียบเทียบกับงบการเงินทั้งปีนะครับว่าในปี 2023 เนี่ยงบการเงิน9เดือนที่เราออกมาเนี่ยอยู่ที่1,650 ล้านนะครับแล้วก็ในทั้งปีอยู่ที่803ล้านบาทซึ่งจะเห็นได้ว่ากำไรตรงส่วนนั้นเนี่ยเป็นผลจากค่ากำไรเกณฑ์ลอสจาก exchange rate นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในควอเตอร์4ควอเตอร์เดียวเนี่ยเรามีกำไรเรามีขาดทุนจาก exchange rate ที่เป็นรายการระหว่างกันเข้าในกลุ่มบริษัทอยู่ที่ 63.8 ล้านบาทนะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวรายการเนี้ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้งบการเงินใน Q4 ของเราเองเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเป็น core operating profit ในโซนของ Q4 เองจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าคือปีเป็นช่วงที่สูงที่สุดของกลุ่มบริษัทเราอยู่ที่ประมาณ 247.6 ล้านบาทก็จะเห็นภาพได้ว่าวันนี้เองเนี่ยในส่วนของเราก็ยังสามารถที่จะดำเนินกิจการแล้วก็ยังรักษาผลประกอบการในส่วนของ Q4 ได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนสุดท้ายจะให้เห็นว่าในงบการเงินของทั้งกลุ่มบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบ asset liability และ equity นะครับต้องบอกว่าส่วนใหญ่รายการใหญ่ของเราเนี่ย 80% เนี่ยคือ goodwill ในงบการเงินในฝั่งของทรัพย์สินนะครับอยู่ที่ 7,740 ล้านบาทนะครับแล้วก็มี cash อยู่ที่ 1,366 ล้านบาทมีลูกหนี้การค้าอยู่ที่594ล้านบาทโดยเมื่อเปรียบเทียบกันกับลูกหนี้การค้ากับเจ้าหนี้การค้าก็ต้องบอกว่าเราค่อนข้างบริหารการบาลานซ์ได้ดีนะครับเพราะว่าเป็นลูกหนี้ของลูกค้าของเราแล้วก็เป็นเจ้าหนี้ของสายการบินนะครับก็เราสามารถที่จะมีเพิ่มในการรับรู้เก็บเงินจากลูกค้าแล้วก็การจ่ายสายการบินเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันเพื่อที่เรายังสามารถบริหารการเงินสดได้ดีอยู่นะครับรวมถึงแคชเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้เอาเงินจาก IPO นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยไปชำระคืนค่าหนี้ค้างจ่ายอยู่ที่90ล้านเหรียญสิงคโปร์นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ยังเป็น reserve เอาไว้สำหรับเป็น working capital สำหรับในกลุ่มของเราอยู่นะครับโดยปัจจุบันเรามีโลนรวมกันทั้งหมดอยู่ที่ 1,085 ล้านบาทนะครับโดยที่เป็น long term loan อยู่ที่945ล้านบาทแล้วก็เป็น short term loan อยู่ที่140ล้านบาทสำหรับเป็น working capital นะครับโดยส่วนสุดท้ายเนี่ย equity ของเราโดยภาพรวมถึง return earning เนี่ยมีรวมทั้งหมดอยู่ที่ 7,605 ล้านบาทก็
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรโชต่างๆไม่ว่าจะ DE ratio หรือว่าหนี้ที่มีภาระทางการเงินต่อ equity เนี่ยก็ต้องอยู่ในระดับต่ำซึ่งสามารถที่เรายังคงเห็นว่ายังมีความสามารถที่จะกอบภาระหนี้เพิ่มเติมในบางส่วนที่จะทำเพื่อขยายธุรกิจตามที่คุณดอริสได้ให้วางแผนเอาไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของ performance ของบริษัทตัวสุดท้ายนะครับเพิ่มบอกว่าIPO proceeds ที่เราได้มาเนี่ยในส่วนของ IPO proceeds เนี่ยเราได้มาทั้งหมด 2,912 ล้านบาทนะครับโดยที่หักค่าใช้จ่ายไปทั้งหมดแล้วจะอยู่ประมาณ 2,785 ล้านบาทเราได้นำไปชำระเงินให้กับทางผู้ขายเอเชีย GSA 80% เนี่ยอยู่ที่ 2,371.5 ล้านบาทหรือคิดเป็น90 ล้านเหรียญสิงคโปร์นะครับโดยที่ยังเหลือ outstanding ที่เราต้องชำระให้แล้วเสร็จเนี่ยภายในปี 2024 นี้อีกที่ 24.25 ล้านบาทหรือว่า600 ล้านบาทเนี่ยซึ่งวันนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในแผนที่เราสามารถที่จะบริหารการแล้วก็ชำระได้แต่ว่าเนื่องจากว่าเรามีความประสงค์ที่จะ reserve cash flow ไว้ให้บริษัทสำหรับลงทุนหรือว่าขยายธุรกิจต่อเนี่ยเราก็เลยยังไม่ได้ชำระไปทั้งหมดทั้งก้อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของทางบริษัทของทาง ANI ของเรานะครับในส่วนถัดไปจะเป็นเรื่องของ Q&A นะครับก็เดี๋ยวผมจะดูให้แล้วก็จะได้บริหารการให้ทางคุณดอริสช่วยตอบนะครับโอเคfor okay for the question Doris I would like the question is what are the supportive factors or risks of the air cargo logistics and how would ANI mitigate those risks? Of course, the risk factors, right? Because when we enter a GSA contract, we also have termination clause with the airlines as well. So, of course, the risk factor is what happens if the airlines terminates your contract. This is one of our main risk factors. That is why we need to secure more GSA to actually so that we will not only reliance on a few GSA, we will have to keep securing more GSA so that we have our reliance is lesser into individual GSA. And of course, our future growth, which is the organic growth of the third one, we aim to have our own products, right? This is also one of the mitigations to mitigate our risk, whereby we have reduced our reliance on the airlines. So we also able to have our own products to plan our own routes, whereby we don't have so much reliance on the own airlines itself. That is one of the risks. Yeah. Okay. So another question. In average, how many years in the GSA contract period? Okay. For GSA contract, right? Some will state that the period is for 1 year with auto renewal. Some will not state any period. They will just effective date. But all the contracts, right, will have termination clause, either a 60 days, 90 days, or some even 30 days by either party. So the contracts, even they say for 2 years with renewal, automatic renewal every year, but there is also a termination contract. So there is no a fixed contracts to say how many years. But usually our bankers guarantee when we give to the airline, we will do on a yearly basis as well. Yeah. Okay. The next one is about what are positive and negative impact to ANI regarding the geopolitical tension between USA and China. Between what cooperation? No, the positive or negative impact to ANI regarding the geopolitical tension between US and China. And China. Okay. For us, right, if you see our location is in Southeast Asia. Okay. So between US and China now, just now we also have presence to you. We have presence in Vietnam. And now Vietnam is also become a strategic +1 area. So in this Southeast Asia part, if let's say that the positive part for us is that if cargo has been shifted to Vietnam, then it will become an advantage for us.
So of course, if let's say there is the negative part is that of course if the shipment for USA it will reduce. That's why the negative part is if the cargo demand is reduced, then we need to actually strategize our regional place to go to for other destination. That is why the benefit of being a GSA, right? We don't only represent them to fly into home country. So it allows us to fly to other country as well as those that beyond the country. So when a location is being affected, we still have other location to actually help us. So we will able to actually offset with the losing part of the area that we are not able to generate better profits or better revenue to offset by another area. That is why our growth has to be expanded to more location and not just within the Asia itself. Okay, the last one for you, Doris, is can you update on the freight rate trend for this year and also how ANI to manage our profit for this year? Question one more time. Sorry. Okay. Can you update on the freight rate situation and how ANI manage our performance in this period? Okay. The freight rates, right? Actually, before COVID and post-COVID, now in 2023 is the year whereby most of the air freight rates has been normalized. However, we also cannot deny that in 2024, the air freight rate will be also reducing. So as far as our business is concerned, right? When the air freight rate is reducing, on the sales side, the cost side from the airlines is also will be reducing because the airlines also will know what is the market conditions. So in order to match with other carrier, not only our own carrier, the airlines that if the market condition is that the air freight rate is dropping, right, our cost will also drop at the same time. So as far as ANI is concerned, we generate our profit by tonnage, and we also generate our profits in. Now we also go into signing minimum guarantee so that it will help us to generate more profits rather than just only the revenue. Because with the minimum guarantee, it will help us to reduce our freight costs as well. So this part will be a strategies plans for us to offset the reduce of revenue, but we are able to maintain our profitability. Yes. Okay. The next question is for me, Doris, but okay, I try to answer in English. Okay, how would the synergy with the SJWD help driving the growth of ANI? And this one for SJWD, I think they are the logistic reading in Thailand and also in Southeast Asia, and they have cooperation together with the SCG, the large conglomeration in Thailand. Also, they have more factory in Vietnam, Indonesia, and also Malaysia. I think that, and I think the synergy together with ANI, they can help us in terms of the customer, or also to lead us into the new customer in their territory that they operate in that country. So this one is for the first question for me about the synergy with SJWD. But another question, the core cost of our group and how the net the profit is fluctuation. What is that mean? The core cost of our group is the freight rate cost of the airline. As explained by Doris, we have when the freight rate drop, even revenue, our revenue drop, the cost from airline, we have to discuss with airline, and also they will know about the freight rate situation. They will have to reduce some to match with the other airline to sell into our to be the cost of our group in terms of
So we will have ability to sell to our customer. So this one is our core cost of the ANI. The next question is about the target. At the IPO, we set over 20% for many years. We still have confirm. We still have the as plan that okay we can grow maybe 20% in terms of the tonnage that we try to secure more GSA, and also on the profitability we try to keep at the same level that we previous year. And the last one is about does the weakening of the Thai baht currency cause a positive impact to the company? The weakening of Thai baht currency because of last year the weakening of Thai baht currency will have be positive to us in terms of the financial statement, because we have some transaction between ANI and our subsidiary that we lend the Thai baht currency to our subsidiary in regarding to acquire Asia GSAM. But now we turn that loan to be our equity, so we don't have that fluctuate in terms of the Thai baht currency to impact much more in our financial statement. But in terms of the weakening of Thai baht currency, maybe we impact into the exporter, but the revenue from Thailand in our financial statement is just only 10%. So Thai baht currency just only impact in terms of the export to in terms of exporter from Thailand, but for the many countries, the Thai baht currency, the weakening of Thai baht currency not have impact much for to us. And okay, different for you, Doris. What kind of company that ANI is looking for M&A? Okay, if we were to looking into the M&A, right, of course, we will look into the same type of business that we are currently in. So in order for us to grow, and usually now we are securing GSA. So when we look into M&A is one of the faster way for us to grow, just like we acquire Asia GSA to expand into Southeast Asia immediately. So when we look into companies that going into regional places that we do not have presence in, we will be looking into the same logistic companies or GSA players as well, so that it can actually have synergy growth together with us. It's either a M&A or a JV, depending on the contracts that we are able to secure and how big is the contract as well. Yeah. Okay, the last question. They are for okay in Thai about the synergy with SJWD. Okay. ขอโทษดีครับสำหรับsynergy กับทาง ANI นะครับกับทาง SJWD นะครับก็ต้องบอกว่าต้องเรียนว่าจริงๆแล้วต้องบอก SJWD เนี่ยเขามี operation อยู่ในหลายๆประเทศนะครับแล้วก็เรื่องของการที่เขารันตัวFreight forwarder เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาสามารถที่จะช่วยส่งเสริมเราในการที่เขาจะเป็นลูกค้าเราเพิ่มเติมนะครับเพื่อจะส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศเวียดนามที่อินโดที่มาเลเซียนะครับที่เขามีการขยายไปแล้วก็เพิ่งล่าสุดacquisition ล่าสุดที่เขาทำพร้อมๆกับตอนไทยเนี่ยเขาก็มีไปซื้อธุรกิจในมาเลเซียเพิ่มเติมนะครับก็ต้องบอกว่าหลายๆอย่างก็จะช่วยส่งเสริมให้เราเนี่ยมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีขยายไม่ว่าจะเป็นลูกค้าด้วยตัวเขาเองหรือว่าจะเป็นลูกค้าที่เขาสามารถแนะนำในการที่เขาเป็นมี factory ในกลุ่มของ ACG เพิ่มเติมด้วยนะครับต้องบอกว่าเขาสามารถช่วยตรงส่วนนั้นให้เราได้ครับก็อันนี้ก็จะเป็นsynergy ร่วมกันกับทางเรากับทาง SJWD นะครับokay, Doris, all questions will be done, and okay, our time is running out also. Okay. So, we would like to thank you to our investor and shareholder to join our opportunity day today. Any question or additional question, you can our IR contact to Mr. Sutipan and the show in the screen.
and thank you for today. Thank you everyone for attending our opportunity day and thank you for your time. สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ Bye.